In a major victory for Tripura Police in the war against drugs, more than 20,000 bottles of cough syrup were seized. Now, the anti-narcotics department of the Tripura Police and Customs Department searched the Silchar-Agartala train and recovered the contraband from a parcel in one of the bogies. Now, SP Narcotics Sharmishta Chakroborty led the operations along with the SDPO Amtali Ashish. Now, the police are still continuing with their search operations and are looking for a bigger network behind the contraband smuggling. There are no reports of any arrest made with the news to the raid so far. Well, the police personnel associated with the raid revealed that they are trying to find a bigger network with regards to the smuggling of cough syrup in the region, which they believe originates from neighboring Bangladesh. সন্ধ্যাবেলায় হায়ার অথরিটি থেকে একটা ইনফরমেশন আসে যে শিলচর থেকে যে ট্রেনটি এসছে ওটার মধ্যে পার্সেল বগির মধ্যে কিছু কন্ট্রাব্যান্ড আইটেমস থাকতে পারে। সেই মোতাবেক আমরা আমতলী থানা ওসি, আমি এবং অ্যান্টি নার্কোটিক্স যে ইউনিট আছে আমাদের, অ্যান্টি নার্কোটিক্স মিলে কাল সারা রাত্রি এখানে ছিলাম এবং আজকে সকালবেলা যখন এটা আনলোড করি প্রচুর পরিমাণে আমরা পেন্সিডিল কফ সিরাপ আমরা উদ্ধার করি। এখনও পর্যন্ত প্রায় 20,000-এর মতো উদ্ধার হয়েছে, আরও উদ্ধার হচ্ছে, আরও আনলোড হচ্ছে, কমপ্লিট এখনো হয়নি। আমাদের টোটাল কতটা পেটি ছিল তার মধ্যে? পেটি এখনো আমরা প্রায় 50টা পেটির মতো এখন বের করেছি, আরও আছে আমাদের অনুমান, এখন ভিতরে আরও আছে, আমরা এখন আনলোড করছি।